Leo tsuka ukule mapesa ndje kule, nirenge. Haya, haya, namsise, namsise. Ah, bon, Bobby. Parisien, kutina. Mnao, nafasi, nipveshewao bwana harusi no wananya. Ndo upande wa hele pvasi, pvala salimoni sane ze nkabwa djoko uvamba ndo tumwani, lele gari. Samba ni bale. Hele pvasi. Kaudja wafanya kutsuna hao ya mada na mida ya he. Limajela wakana. Limajela wakana. Nenda lewe swafi. Naam. Mwangalizi wa he barnamaji ya 100% katsula mwambiani kanga dunda hu ndjeni mani na lemba djeni, au mimi behe, kwa Bahatu Abdallah Mnyama wa he, na Husna wa mze wakazi wa ile wa hele djindji la kila mzima armemba djeni. Angalia kama plastiki hapo. Angalia kama za plastiki. Angalia bwata, nyatsumbe ma. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Marahaba kwezi. Ngarinike ze micro, basi ndangani hanga mdjuwa wa motoro ya avion, ngo hitswani, rinike mze hangu Ali Bwana kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Watukufu wa Ngazidja, matukuza ada na mila wa ima milima hapvo mzidjuwao. Rila ho gobani la Ziranga, rikaudja ho gobani la Msiritini. Watukufu kwezi, riwakiliwa ridje pvanu ye mfumbili ya leo, heze ndjema zapangiha harumwa yentsi, ho mtsanganyiho wahe ntsi wafanye mujtamaa, warudi wapanga hindru shambwao mila, warudi wapanga hindru shambwao ada. Hauka ada hazalwa ne mila, ne mila pvayo izalwa no mtsanganyiho wahe ntsi baada wa mtsanganyiha wa djirambu. Apvo nge kwezi ngapvo usongefu wahe le djuwa, ne shuhuli ngitsanganya, kaitsina haja udjo amba shindru wa ntsishe no rembesha nzimbe hakwezi. Ho dahoni la gobani ya Ziranga, wababa walo apvo wariwakili, ridje pvanu, ridje ritekeleze ye miadi waifanya, nawo na Maulida Djambaye na Ali Msilimu. Wababa wenu kwezi watrendelwa Maulida Djambaye. Wenza baraka tsona shonga, maisha ribe haba ndisho. Na mdja kanjani. Endelea. Ismaila Djae kwezi. Na Zidini Alfu. Na Ahmada Yusufa Mlanao. Na Saidu Mmadi Fundi. Ena home. Na Saidi Abbas. Na Musa Ahmada. Oru pakomiya sheritswa. Esho ne shirongo. Na Asadi Ali Bwana. Na Sule Bwana Djimba Uma. Na Ershadi Abdu Omdjini Shezan. Zwahiri Mladjao. Ibrahima Azali Di Marlo. Muhammad Abdillahi Abdulatif. Subuti umfungue kwa shala mapesa. Abdulaniyu Ahmad Ahmadi. Ena home. Abduswamadu Athmani Musa. Mfungue tena mfalme. Mfungue tena. Oyi rege mrudjayi. Na muridi, na muridi kundjadi. Na mdoma Musa Mbambau. Saidi Abdu, Saidi Abdu Abdallah. Mama Irshadi hadja. Rimono. Oyi kwezi. Pinduzi Hadji Mdohoma. Yusufa Mnemwa. Yusufa Bakari Shake. Janvier Abdou Hamad. Sharif Said Nasir. Oyi Shabani Ali. Saidi Hadji Alfu. Oyi Mwadji Alifu. Oyi Mbaba Abdu. Oyi Mbaba Abdu Mdjini Mbeni. Oyi Mwadji Alifu. Ali Ahmada Matala. Siasa Abdu Ali. Djamba Mbudjai. Hamdani Bundjai. Oyi Bako Mlinde Mbama. Ondo upande wa wadada wa mzaya Abdallah Mnemwa wa Mwandaliao. Ridja upande wa wababa kwezi. Wa wadjomba, oyi Hadji Ibrahima Mramu. Oyi Zakwana Abdu. Zakwana Abudu. Zakwana Abudu. Benammo. Benammo Kadjafa. Oyi Saadi. Zakwana Abudu, Zakwana Abudu. Marahaba. Saadi Abudu. Zakwana Abudu. Ah, marahaba. Mmadi Mwinyi Mdahoma. Ali Nemma. Ahmada Ali Beja. Rafiu Mmadi ulio harumwa ntsi ya Farantsa. Naam. Naam. Oyi Belmondo. Utukufu wa Belmondo. Ali Msilimina. Mze Hadji Swafei. Hadji Maliki. Mshanga Mabeja. Yo Marseille. Athumani Madihani. Saidi Mahamoud. Tawa, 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 tawa. Miftahu. Miftahu Amadi. Amada Mremwa. Wende mtukufu wa Abdu Mwinyi. Wa Abdu Mwinyi, iyo nde vedette ya hele daho la Gobani kamili. Abdurahmani Ahmada, Ismaila Ahmada, woyi e mwana hangu Dalani Zakwana. Dalani Zakwana. Merci. Woyi mwenda na hudja Saida Ahmada Mmadi Twabi. Nende na hudja mbaba. Woyi la Bwarazi. Uwo la Bwarazi, Fahari Zakwana. Fahari Zakwana. Bahari za Pwana. Wo la barazi, ikao haitsaha ngudjo angejonesa uzo, insha Allah. Oyi Madi, oyi Ahmedi Abdou Ali. Ahmedi Ali Ali, iho Marseille. Salimu Ahmada Mbama. Barneti Mohamed Maliki. Faizi Mohamed Maliki. Oyi Ngaoma Musa. Ngaridjo upande wa mabwana harusi. Mabwana harusi, wendelea wo shuhuli inu kwezi. Evidenti Abdul Fattahu Ibrahim bin Wabes bin Mabis. Ngapvo Ibrahima Madi omdjini Dende, ikao iyo nde Madina. Ha, marahaba. Ngapvo Toto Damir. Ngapvo Yusufa Mumini, uparwa Mbaba Amru. Yusufa Mumini Mbaba Amru. Ikayo, iyo nde mashini ya Abdallah Mumba. Naam. Ngapvo Muhammad Abdillahi Abdulatif. Muhammad koti la mapesa. Ngapvo Abdallah Abudu. Ikao yo nde technicien wa hele daho wadjao. Ngapvo Shawali Ahmad Mbama. Ngapvo Lidala Shosho. Insha Allah. Ngapvo mtukufu. Ikao wo, ikati mwana mbesela mzinshi. Na Ahmada Papa Timo Frère. Ngapvo Aladini Husure. Ngapvo shofera mwenye uparwa Range, Range iho Marseille, wadjao. Marahaba. Ndashia. Ngapvo Lava. Ngapvo Lava ikao djulana ha Alhamidi Mbama. Ngapvo Abdou Ali. Ngapvo Abdou Ali Ali. Ngapvo Ahmed Ali Ali. Ngapvo Masudi Papa. Ngapvo Husama Zidi. Ngapvo Miaji Swalihi. Ngapvo Maulida Swalihi. Ngapvo Saidi Athman. Ngapvo Yakini Athman. Ngapvo Mustadrani. Ngapvo Mustadrani Mohamed Bakar. Ngapvo Islahi Ahmad Mbama. Ngapvo Omari Mwamini. Ngapvo Shababi Mledjao. Ngapvo Shingo Papa. Ngapvo Istiftahu Hamadi. Kwezi. Yapvo eka ridja istiftahu. Apvo ngadjo ukaza lepesi la himilia eshuhuli inu kwezi. Lulukoho ya mze Ali Bwana. Kwezi. Watukufu. Wazalendo wahe Ngazidja. Watukufu wanu na milima, rirumwa dahoni hunu, rirumiwa ndo, rirumiwa Maulida Djamba, na Ali Iliasa, na Abubakar Imam. Ridje riwambe uka izo mwahamba, na nyinyi wababa wao, zo lazima zikane wakati wa uhondana. Kwezi. Rinikiwa Ah, Allah Akbar. Abubakar Imam. Narifanye shetrendwa, ba ngasi ntsana. Rinikiwa mbe 15 rizibale ridjo hanunu. Rinikiwa zo namna hindri. Rinikiwa zo zembe ze nane, iyo nde leva ola mbaba. Zembe mfukare, iyo nde mahari yahe mwezi wa baraka. Watukufu kwezi. Ngapvo mndru hadisi ndjo kaza kifu. Ngapvo mndru yaka mfaume hakuu, yakana mali, yakana wana, yakana sheo, odongo. Malakul mauti yamdjiliya. Hamwambiya ukaya mwandje nihurenge roho yaho. Hau nirenge ze mali zaho. Hau nirenge owana wahaho. Hau nirenge esheo shaho. Etukufu wa maindi. Mutengwe. Amba renga ze mali, ubale wende zaho. Yo nibaki na mi ne ye mwana, nibaki ne sheo. Harenge baraza. Hadi amredjei nkado mbili, amba ze mwandje nirenge roho yaho. Hau nirenge mwana haho, hau nirenge sheo shaho. Habwe nyumba ambe mwana tsola halala. Malakul mauti amredjei ndza. Hadi amredjei nkado raru. Amba ze mwandje nihurenge roho yaho, hau nirenge sheo shaho. Hamwambiya uka nge hima rangu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Renge roho, nife ne sheo shahangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mndru djadji mradabi. Mndru dja Ahmada Bwamini, mndru dja Mbaruku, ne kalima inu ka ngamlitafsiriyo, namlitafsiriyo, ika mwenye mbwewa na mwaswili bishi mshaho. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن له من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أحبابنا الكرام، ويا أحباب محمد صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu wa Ngazidja, waheshimiwa waho mdji mtukufu, wazee wahangu waho mdji mtukufu wa Nyumamilima, mamba no urenda wahe kabila ya Nyamnazi. Ele daho la Msirintsini, usiku wa lelo, waniheza mibari midziro bo Wangazidja. Mibari yandzo imamu utsuvewa, imamu utsina ifeli, imamu uswali zo zirengwao. Sha tsikubali tsidja, she zifeli mi nizo. Sha tsika usalimu amri, he hadithi yarambia ukaya sulukul amru afdalu min sulukil adab. Omndru ka sulukul amri, yo kairi huna ukana adab. Harumwa hadisi al-kudusi, karadhi kwa mfundi Abdillahi. Mtrume harambia mbapvi yo, harambia uka laisa ba'da al-faraidhi ahabbu ilayhi idkhali sururi ala al-muslim. Kapvatsi ndrongoo ikao zo udjiviza Mnyezi Mungu, baanda nde zo ndrongoo za farudhi, hama ndo utra furaha harumwa muo wa mwanadamu Islamu. Ngamdhwani uka hukubali nihime pvanu, yapvo tsitra furaha. Be shuhuru mwanga mdjuka ufanya nayi bo Wangazidja. Sha namkeradhi nimwambieni ukana pvanu ndrume hahana namna ndraru. Ngapvo ndrume ndjema, ngapvo ndrume mbi, ngapvo ndrume bahi. Bahi ndrume ndjema nda harumwa ndjema zindji za djamaili zika ndjema hapvalo ndrume ndjema. Ndrume mbi, ndo harumwa ndjema ya zihauwa ya zile za mbwani zika mbi hapvala ndrume mbi. Sha ndrume bahi, yetsu amba izo yambwambe. Ngam amini uka mi tsi mdrume ndjema. E mapesa ndo kartoni, ba, e mana laka wantsi wapvo shele ntsudjore mwamba hindru besha kautangu samnazi, ndo tsorembo. Kwezi, ele daho la msiri ntsini, wanihimisa pvanu haudja nimshukuriyeni, nimbesheleni marahaba, haba la mwaridjila uzadeni, makata udja uzadeni. Mdjandro, bo mdjomba hangu Ismaila Djae, dauna mbaba Usama Zidini Alifu. Mrurwa liandro, bo mdjomba hangu Wali Mnemwa, dauna Ali Bwana, bo mwa hadjari djibiwa. Mwadjusanga unadjua libisao, ivuli mruni na djua kali. Bona mwambiwa ya vungulwa udja mtsauliwa urongolwa ndro. Bona mhuu ya trendeo, ana na mhuu ya milikiwo. Bona mdjizi ufikiri ndro, na mwendza akili utsabuho ndro. Rihimide Jalali mwenye uriumba, bora hale mandzari yombe harikubalia, kodjola ya turuziki washo. Hauka bwana Mola, yo udjua pvo yafuliyao. Haberesa kunkunzi twamana ikaye bambu hasha, riono ndro. Omwezi wala rindja weuni, ledjwa lifuha, maingu ya roha. Bora hundrana, ne mlozi wahenda na uredjei. Hauka mbele mne mwa wei bo Ngazidja, wei mfaume. Radjusa djahazi yimtsahe, dje mfaume wa Liyamani. We mfaume, we mzo hangu wa Libwana. Dje mfaume Mwitsandra, yo hamba Abdul Hamid wa Kurundazi wa Abdul Latif Msafumu. Haruhenda lole Ummi Lhairi ho djume Mbeni, pvahe ko kwahe mwaza Msafumu hamba Abdul Hamid, ndzo nihunike waswiya. Hamba wendo Mbeni ngumililao, ngwa wendo shahewe wa horihe, utsi wahendze shitoto. Wo horibe ukedje humaswa. Ba wonde yadja na batari batidje, yadja na herumili ya panga dju, pvahe mfaume Madjuwani ya ribangoni itsongesa hadja mwirende hamahabi. Bahi hewe bo Abdallah wa horihe, utsi wahendze shitoto. La mafa ya karibu nao, na wengo djuwa wa uri wavumbuwao. Wao nde menda mbepvoni wazakwa na Habudu na papa Mdauhoma. Kwezi. Eneema yontsi piya, Mnyezi Mungu haihantsi harumwa ele daho la msiri ntsini linu. Hauka hahantsi wa baba, hahantsi wa djomba, hahantsi wanaume wa dahoni. Ngadjo wavumbuwa pvanu. Bo dahala nike la liste yaho kwezi. Hauka ele daho linu, linu lo hamba ndo msiri ntsini. No msiri ntsini hunu wa Ngazidja. Lihana madjadi. Haukaya. Haukaya kwezi, eza nyuma milima bo Ngazidja, eka ngazambwao ra shiwara rafikira, hunu ndiho ziko utrendeza e shiwara. Bahe kazambwa pvanu, zo waswili nkobe kuhuru. Ondrwa mdjesa ila wafanya izo waona umaswilaha. Sha hunu ndo djumbe, haukaya yadja na djumbe bo Ngazidja zitrendwa, neka zitrendwa, zihao damni hunu. Zambe wazidjuwe. Kwezi. Zambe wazidjuwe. Edjadi, emadjadi wa ho dahoni hunu. Ngasina. Ngasina mbaba Mfulana. Na mbaba Mfulana bo Ngazidja. Wo nde haza Twaibwa Mbaye. Na Twaibwa Mbaye. Haze mafundi watru, hauka haza mfundi Halifa, na mfundi Haya Twaibu, na mfundi Sada Twaibu. Hunu ndo handuzwa, ipvesiwa Somwandze. Hunu ndo handuzwa Swaliha Mwinyi. Hunu ndo handuzwa Abdu Nguzo, na Asma kwa Nguzo, na Abdallah Nguzo. Hunu ndo handuzwa Abdul Haji wa Ngazidja. Hunu ndo handuzwa Abdu Mbaye, ana Abdallah Mbaye. Abdu Mbaye yaza mbaba hangu Abdallah Habudu. Hunu ndo handuzwa Alhaji. Hunu ndo handuzwa Alhaji Djamba Mbauma. Hunu ndo handuzwa Alhaji Djamba Mbauma na Msamba Mbauma. Na wawe Haji Halidi ikao wo nde hazaya ye mdzadze ya rizali ye binti harusi woyi. Hunu ndo handuzwa Mze Hamada Habudu. Ane mtukufu Ndjamalifu wa Hamada Mwinyi. Hunu ndo handuzwa Muzawari Mmadi. Ana mpapa Mdauhoma. Ne mtukufu wa Djambe Maliki ya rizaliya ye mbeu ye ndjema. Kwezi. Kwezi watukufu. E bwana harusi, e binti harusi woyi hazalwa ne mdjamalifu, mtukufu, mbaba hangu yanilela, yarilela sontsi, upara mze wa umuri ikao nyi humdjuwa ha dzina la gari la madji. Hauka ye mana ya gari la madji bo Ngazidja, iyo utsozima mro. Kadjadjona wandru ngwamanao, uka kafanya taratibu hata yawasuluhisha. Haka utweye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambia ukaya, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Yo nde aya Mwenyezi Mungu, mze wa hangu, mze wa umuri, yaka huitwei. Yo nde mana kwe kadja kawona wandru wakaumana pvwatsina kaha wasuluhisha. Hadungwa ne mwenda mbepvoni wazakwana Habudu. Ne mtukufu wa Hamada Naswiri. Ane mbaba, ikawe kanda hondahoni, hahana kasketi mbili, hahana mbili mbili, yo uparwa mze wa hangu Ali Mslimina, hauka ye mdjomba mbaba. Ni mtukufu, mbaba mdjamalifu, ikao mze wa umuri yamnikeze dhwamana ya loho dahoni hunu, yo uparwa Hadji Maulida Djambaye, harumwa le djidji la Fumbuni Ngome. Ngapvo mtukufu, mze wa hangu wa Bakari Ntumbu. Ane mze wa hangu Alhadji Mbapandza Mmadi harumwa le djidji la Uziyo, ikao wo nde yazaye binti wa Dahalani Zakwana. Ngapvo mtukufu wa Bakara Hamada, ana Mlinde Mbama, Alhadji Mlinde Mbama, ikao nde mkalimani wa hanyu uparwa Dongo. Wo nde yalole mwanashe wahe mdzadze yarizeliye binti ritsabuha wano usiku wa lelo. Ngapvo mhadjalifu Kabir. Ana papa Sharkia harumwa le djidji la Fumbuni Ngome. Ngaridjiyao harumwa zimedji. Ritrendelwa ni mtukufu wa Matala, Ali wa Hamada. Ana mbaba Abudu na Ali Mbaye harumwa le djidji la Dembeni. Ngapvo mtukufu wa Said Alifu, ana Ali Swalihi Mshangama. Ngapvo wadjawe mtukufu wa siasa, Abudu na Muhammad Swalihi, wela Mahame. Ngapvo Bako Mlinde, ana Twasi Seleyani Amahame. Ngapvo mtukufu wa Redje, Rege Mrudjaye, na Muhammad Abdillahi Abdulatif. Ngapvo mtukufu wa Djawo wa Djambaye Mrudjaye, na Mahamudu Hadji Ahmada Komanda. Komanda Mahmoud. Ngapvo emtukufu wa Djawo Mdoho Mamsa, ana Musnira Saida. Ngapvo mtukufu wa Janvier Abdou, na Dhafir Mladjao. Ngapvo mtukufu wa Saidu Mmadi, na Mhusina Telezini. Ngapvo mtukufu wa Ali Mmadi, na Yusufu Bakar, na Said Abudu Shabani Ali harumwa ele djidji la Kurani ya Sina. Ngari waswili harumwa wadjomba wahe le daho linu. Hauka ngasina mtukufu mze wahangu wa Said Mahamudu. Ngapvo emtukufu Abubakar Imam. Ikao ngamdjano samaha, hauka tsikati sote misitiri tsainu. Ndo mweshelezani mbapvi bo Ngazidja, ukaya haina mharuma waka uruma omdji unu ulo luho dahoni hunu. Hauka kwezi, ye mfaume Mokobani uparwa mbaya hali halolo ho dahoni hunu. Hadji Munyamiri halolo harumwa le daho la Msirintsini. Bundjada Saidu, halolwa harumwa le daho la Msirintsini. Alhaji Nawawi Halidi, halolwa hunu. Saada Twaibu, halolwa ho dahoni hunu. Hamada Habudu, halolwa ho dahoni hunu. Zakwana Habudu, halolwa ho dahoni hunu. Ikao nda rizaliya ye mbeu ye ndjema. Kwezi, ngapvo mtukufu wa baye, owo nde misitiri na kana isote, wa mze wahangu Alhaji Mmadi Mfunguliye, na mze wahangu Ali, na mze wahangu Djambaye Maliki, ani mtukufu wa papa Mdauhoma. Kwezi. Tsisomo ula misitiri na kana isote kwezi.